Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati pengurus harian Yayasan Pondok Pesantren Darussalam, pengurus Jamaah Al-Muawanah beserta bapak-bapak para ketua cabang, bapak penghulu, bapak kaling, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, khusus araq leq lingkungan Rean niki. Lengkapnya hadirin wal hadirat, majelis ilmu, majelis zikir, thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita sama-sama berdoa, bermunajah, mudah-mudahan apa yang kita hajatkan Allah kabulkan dan Allah berkahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amalu alladzi yuballighuna hubbaka. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kelanjutan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru ma'rifatal fuqara'i." Nabi bersabda, "Perbanyaklah kalian mengenal al-fuqara." Perbanyak tiang pelungguh sami untuk memperkenal atau mengenal orang-orang yang fakir. Kita kenal, dekati, memberi bantuan kepada orang-orang fakir. Mereka yang diberikan ujian berupa kekurangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi selalu bersabar, ridho, ikhlas, tawakal, ya. "Wattakhidhu indahum," ya. Dan berikanlah indahum, di sisi mereka orang-orang fakir itu, al-ayadi, akan hadiah, nggih. Kereng-kereng, entan teki napi aran, berikan hadiah kepada orang-orang fakir. Napi sebab? "Fa inna lahum daulatun." Maka sesungguhnya bagi mereka itu daulah. Nggih. Orang-orang fakir niki, kata Baginda Rasulullah, memiliki daulah, kekuasaan. Nggih. Qalu, mereka berkata, yakni para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa ma daulatuhum, apa daulahnya orang-orang fuqara? Nepi kemampuan, nepi kekuasaan yang akan dimiliki oleh orang-orang fakir itu?" Qala, bersabda Nabi, "Idza kana yaumul qiyamati qila lahum." Ya. Apabila hari kiamat tiba, datang, ya, qila, dikatakan, lahum, kepada orang-orang fakir, "Unzuru, lihatlah, man at'amakum kasratan, siapa yang telah memberi kalian makanan. Au saqakum syurbatan, atau lihatlah siapa yang memberi kalian minuman, laeq pas leq dunia. Au kasakum sauban, atau lihatlah siapa yang memberi kalian pakaian. Fakhudzu biyadihi, maka ambillah atau genggamlah tangannya. Tsummamdhau bihi ilal jannah, kemudian bawalah ia ke surga. Ah, niki ruan kelebihan yang Allah berikan kepada fuqara. Nggih. Mangkin leq baun dunia, orang-orang fakir, orang-orang miskin niki diuji, ndeq araq harte bende, laguq taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang-orang niki lemaq jelo kiamat diberikan daulah, kemampuan, diberikan kekuatan khusus, nggih, bisa membawa kita bagi orang-orang yang sering membantu mereka, apakah memberi makanan, pakaian, minuman, lemaq jaq tetenyaq, tebentek ime ente niki, isiq dengan-dengan fakir untuk dibawa ke surga. Ah, jari mauq tetulung ternyata isiq dengan-dengan yang fakir yang selalu kita berikan bantuan saat hidup dunia ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda baginda Rasulullah sallam, "Dakhaltul jannata, aku telah memasuki surga, fasami'tu harakata amami." Nggih. Aku mendengar akan gerakan. Nggih. Maksud gerakan niki yakni gerakan atau gesekan sandal. Nggih. Amami, di depanku, fanazartu, maka aku memandang, faizan Bilal. Nggih, ternyata itu Bilal. Jarin pas tame jok dalam surga baginda Rasulullah, araq suara yang didengar oleh Rasul, suara gesekan sandal leq julun. Pas teperhatian si Nabi, ternyata Sayyidina Bilal. Nggih. Wa nazartu fi a'laha. Nggih. Dan aku melihat di atas surga, pas neleq julu, Bilal senggitaq. Pas melihat ke atas surga, fa idzan fuqara'u ummati wa auladuhum. Yang aku lihat adalah orang-orang fakir dari umatku dan keturunan-keturunan mereka. Lah, tinggian berarti orang-orang fakir niki, nggih. Wa nazartu fi asfaliha, dan aku memandang di bagian arah bawah surga, nggih. Fa idza fihi minal agniya'i wan nisa, nggih. Maka aku melihat di dalam, ya, arah bawah surga itu, ie ton kendaitan, ton araq orang-orang kaya dan orang-orang yang perempuan, orang perempuan, nggih, dengan sugih kance dengan nine. Qalilun, abu sekediq malik, nggih. Ah, ternyata leq bawaq taoq, lante bawaq sugih kance dengan nine, nggih. Faqultu, maka aku kata, "Ya Rabbi, ma sya'nuhum?" Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam heran. Kini saq dengan sugih kance dengan nine malah leq bawaq surga taoq. Tame surga gu level bawaq. Ya Rabb, wahai Tuhanku, ma sya'nuhum, apa yang terjadi bagi mereka? Ie kembeq nape pegawean, nape keadaan mereka? Qala, berfirman atau menjawab Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Amman nisa'u." Ah, jarin Nabi bertanya, angkaq sekediq. Ah, baraq niki leq dalam surga. Amman nisa'u, adapun para perempuan, fa adarra bihinna al-ahmarani. Nggih. Maka terpapar bahaya si perempuan itu al-ahmarani oleh dua warna merah. Nggih. Ah, ie sebab pun sekediq leq surga. Lantaran teuji siq due warna merah. Mbe saq due warna merah? Az-zahabu wal hariru. Pertame emas, yang kedua al-harir, sutra. Mun saq robin nike emas kance ape? Wewangian. Amun saq niki emas kance harir. Harir. Intine niki perhiasan mbe saq maiq isin tepandang siq dengah, nggih. Harir niki sutra, sibuk dengan urusan pakaian. Wa ammal agniya, kembeq dengan sugih sedikit di dalam surga, fasytaghalu bitulil hisab. Maka mereka sibuk dengan lamanya hisab, dengan panjangnya hisab, tecek, tehitung, ditanya, bilang ngamuk, itu bilu proses. Laguq dakaq menu, laguq demen te sugih, nggih. Nah, amun ndeq sugih, ndeq araq saq berimpak masih, nggih. Wa tafaqqadtu, nggih. Dan aku mencari, nggih. Jari Nabi Muhammad sallam, ya, dalam surga, aku mencari ashabi, sahabatku, nggih. Karena Allah menyampaikan, oh, dengan sugih sekediq eleq surga lantaran ie sibuk pas tehisab, bilo laloq. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam mencari sahabatnya. Siapa yang beliau cari? Falam ara Abdurrahman bin Auf. Maka aku tidak melihat Abdurrahman bin Auf. Nggih. Pite-pite sengaq ie sahabat paling sugih. Abdurrahman, pite ne surge, lah ndeqman araq rue. Nggih. Summa ja'ani ba'da zalika, kemudian Abdurrahman bin Auf datang kepadaku ba'da zalik, setelah aku mencarinya, Abu Kendaita. Nggih. Wa huwa yabki, sedangkan Abdurrahman bin Auf saat itu yabki, dalam keadaan menangis. Nggih. Fakultu, maka aku berkata, Nabi sallam bertanya, "Ma khalfaka anni?" Nggih, "Ma khalafaka anni?" Yakni, apa yang membuatmu terlambat, nggih, dariku? Kembeq telat jok surge? Kelah kepite, mbuq, nanem kendaita. Apa sebab? Nggih. Qala, berkata Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wallahi, demi Allah, ma wasaltu ilaika, tidaklah aku bisa bertemu atau bisa sampai kepadamu, hatta laqaitu, sehingga aku, ya, bertemu al-musaibati, nggih, akan perkara yang membuat uban." Napi makna? Nabi sallam buk sampai telat bedait kance side leq surge ni karena saya disibukkan. Disibukkan dengan perkara yang membuat tumbuh ubanku. Apa sebab tumbuh uban? Harte. Nggih. Siq lueq-lueq harte, mbeq keli jauq, mbeq entan jaga, akhirnya pinang pusing, tiwoq uban terus. Lelah mikir. Wa zonantu, dan aku menyangka, aku mengira, anni la araka, sungguhnya aku tidak bisa melihatmu. Nggih. Fakultu, maka aku berkata, nggih, "Walima, mengapa?" Nggih. Qala, menjawab Abdurrahman bin Auf, "Kuntu uhasabu bimali, adalah aku dihisab, ditanya, bimali, dengan sebab harte." Iye, wah, buke ngoneq ni Rasulullah, lueq lalo harte kie, ngoneq tehisab. Iye, buke telat dateng, kabar niki, nggih. Fanzur ila haza. Niki. Fanzur, dari kisah saq tesampean ya dalam hadis baruq, maka kita diingatkan, fanzur. Maka lihatlah ila haza, kepada sahabat bernama Abdurrahman bin Auf. Wa Abdurrahman sahibu sabiqatil azimah ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman niki adalah sahabat yang terdahulu, yang mulia, yang bersama baginda Rasulullah sallam. Jarin Abdurrahman bin Auf adalah sahabat Nabi. Sugih, rajin bersedekah, masuk ke dalam Islam di awal, dan juga menjadi salah satu orang yang dijamin surga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Wa huwa minal asyratil makhsusin, dan dialah, yakni Abdurrahman bin Auf, termasuk dari sahabat 10 yang dikhususkan. Nggih, 10 yang diberikan keistimewaan, bi annahum, dengan bahwasanya mereka yang 10 itu min ahlil jannah, termasuk penghuni surga. Jerin wah sugul sertifikat surga. Saq 10 sahabat niki termasuk Abdurrahman bin Auf, iye wah jelas-jelas mauq sertifikat surga, iye araq hadis. Nah, lamun mangkin, araq jaman mangkin, ndeq jari sahabat, sembahyang jarang, Bu. Oh, wah mauq sertifikat surga. Nah, ini ndeq seduq. Nggih. Ndeq araq istilah bocor sertifikat mangkin. Nggih, keruan hadis lamun saq 10 niki, nggih. Termasuk Abdurrahman bin Auf. Wa huwa minal agniya, dan dia Abdurrahman bin Auf termasuk dari golongan orang-orang yang kaya. Alladzina qala fihim, yang mana berkata pada mereka itu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarin wah araq tesampean siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illa man qala, kecuali orang berkata atau orang yang berbuat, nggih. Bil mali, dengan harta, hakaza wa hakaza, ini dan ini, nggih. Araq dengan kedu harte, araq dengan manfaatan harte, ini, melakukan ini, nggih. Wa ma'a hadza faqad istadarra. Besertaan ini, maka sungguhnya ia mendapatkan kemudaratan bil ghina, dengan kekayaan, ila hadzal had, sampai ke batas ini. Nggih. Artin dengan sugih doang, wah tejamin surga, laguq siq sugih lah akhir tan. Apalagi ndeq jari sahabat Nabi, Buq malik sugih. Mudi tejaq dateng. Buq malik mbin pelit, sombong, ndeqn wah ibadah. Buq mauq harte sugih, laguq harte saq haram. Buq lale malik le, maksiat malik. Bejulu tame leq nerake laguq, nggih. Maka perlu tejagaq saq aran, napi aran, amanah berupa harte bende. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Rasulullah sallam bertemu, nggih, ala rajulin faqirin, atas laki-laki yang fakir. Jari Nabi bertemu atau bedait kance dengan mame. Buq fakir. Nggih. Ndeq napaq dengan mame saq sugih niki. Mame saq fakir, miskin. Nggih. Falam yara lahu syai'an, maka Nabi tidak melihat lahu, kepada laki yang fakir itu, syai'an, sesuatu, atau ndeq naraq entan kedu napi pun. Nggih. Arti ndeq bedoe napi-napi dengan mame niki, saq aran be dengan fakir. Nggih. Dengan kedu jam, aye ndeq araq. Nggih. Dengan kedu kalung, napi araq? Perhiasan atau pakaian saq solah, aye ndeq araq. Nggih. Segale macam ndeq bedoe. Rajulun fakir. Orang yang fakir, yang tidak ada harta benda. Faqala, maka bersabda Nabi sallam, "Lau qusima," nggih, jikalau dibagi, nuru haza, nggih, cahaya ini, cahaya laki-laki ini, nggih, ala ahlil ardi, terhadap ke semua penduduk bumi, lawasa'ahum, niscaya cahaya laki-laki yang fakir itu mampu meratakan semua penduduk bumi. Iye toq kelebihan dengan fakir, laguq tentu tetap dia beriman kepada Allah, sabar kepada Allah, taat kepada Allah. Maka seandainya cahaya kemuliaan dengan saq fakir baruq niki diberikan kepada selepuq penduduk bumi, maka cukup bisa menerangi penduduk bumi. Iye ruen kelebihan dengan saq fakir, nggih. Diberi ujian tetapi sabar dan taat kepada Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum," Maukah aku beritakan kepada kalian, bimuluki ahlil jannati, dengan raja-raja ahli surga? Maukah aku beritahu kepada kalian, lemaq eleq surga araq raja-raja, araq saq jari penguasa-penguasa. Nggih. Lamun eleq dunia, wah, keruan, sai penguasa. Mbe saq jari dengan penguasa. Laguq lemaq e surga, aneh saq jari raja-raja lemaq penguasa. Nggih. Qalu bala ya Rasulullah. Maka sahabat berkata, "Tentu ya Rasulullah. Melet ketaoq sai jari raja-raja lemaq eleq dalam surga." Qala, bersabda Nabi, "Kullu dha'ifin mustad'afin," yang nanti menjadi raja penguasa eleq surga, setiap orang yang lemah dan yang tertindas. Sai saq merasa lemah, buq tertindas, selalu dizolimi, semenoq-semeneq nadeq, laguq tetep taat. Ha, kan mungkin banyak di antara kita, nggih. Mungkin makanan te ndeq cukup, kepeng segala macam ndeq cukup, laguq, alhamdulillah, bisa tebing. Buq berusaha semeni mauq, buq sabar, buq ikhlas, buq bau sekolahan anak, buq bau jaga keluarga, sabar meskipun kurang mampu dari sisi harta, maka lemah, buq endah araq napi aran penguasa yang zolim, kita ditindas, maka nikilah lemaq jelo kiamat, eleq surga kita menjadi raja. Lah, niki, nggih. Tertindas e dunia laguq lemaq jari raja. Akbaru, buq ciri nendah dengan niki mbe lemah, buq tertindas, akbaru, buq berdebu. Artin berdebu niki ruen wah, nadeq entan wah rias diriq. Kadang sekediq ruen salaq, oi, sibuk. Pete pelembab, pete apelah macam aran mangkin, ya. Amun niki wah ndeq nurus saq semenoq-semeneq, mbe ruen, wah, mbe saq ruen tebeng siq Deside Allah. Akbaru, nggih, berdebu, asy'asu, punya rambut kusut. Apa ko ndeq wah runguq diriq, sang ipecu ibadah, ya, agak nen, nggih. Zi timroini, memiliki dua pakaian yang usang. Pakaian saq kedun kance jaq kadu beganti. Usang, ilotoh pakaian. Nggih. La yu'bahu, yang tidak diperhatikan dia. Ndeq naraq dengan runguq, nggih. Pas pembagian sembako, ndeq naq masuk catetan. Padahal layak jaq tebih, nggih. Lau aqsama, nggih, jikalau ia bersumpah, seandainya bersumpah dengan saq tertindas, saq lemah, guna pendah selepoq apaq nadeq pakaian kusut, nggih. Segala macam niki selalu kekurangan laguq taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka lau aqsama, jikalau ia bersumpah, alallahi, atas Allah, la abarrahu, pasti Allah akan mengabulkan isi sumpah. Maka ni ndeq bae macam-macam eleq dengan saq baraq niki, nggih. Maka ketika dia sudah berdoa, bersumpah atas nama Allah, maka Allah kabulkan. Sampun tebahas kelem, nggih, bahwa orang-orang yang fakir, yang selalu butuh kepada Allah secara harta dunia kurang, mereka itulah yang disebut dengan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Lamun wah jari kekasih Allah, ndaq bae macam-macam kekasih Allah, nggih. Ketika engkau suka mencintai, membantu kekasih Allah, maka Allah semakin sayang kepada kita. Tapi seandainya kita membenci kekasih Allah, maka tentu Allah pun akan benci kita. Lamun Allah benci kepada kita, ndaq saq tekurangi keberkahan hidup. Apa kena bedoe harta lueq laguq ndeqn berkah. Apa kena sehat laguq ndeqn berkah. Nggih. Saq tepete niki adalah berkah. Tenuntut ilmu, adeq mauq ilmu saq berkah. Mbe tanden ilmu saq berkah? Semakin meningkat ketaatan. Mangkin tenuntut ilmu laguq males ibadah, berarti ilmu ndeqn berkah. Mauq harta benda laguq lah, saya temales ebuk gawe ibadah, saya bersemangat urus dunia, berarti harta benda saq ndeqn berkah. Intin berkah niki lemun semakin meningkat ketaatan ibadah pada Allah, oh, berkah. Iye saq tepete niki, nggih. Bije jaq ibu tetunas setiap hol niki adeq mauq keluarge saq berkah, senine anak saq berkah, harte saq berkah, umur berkah, idup segale macem berkah. Yakni meningkat ketaatan kepada Allah. Wa qala, dan berkata Imran bin Husain, nggih. "Kanat li min Rasulillah sallam manzilatun wijahun." Nggih. Kata Imran bin Husain, adalah aku dari Baginda Rasulullah punya pangkat. Jarin aku ni, kata Imran, bedoe pangkat dari Rasulullah sallam. Araq entan tebeng pangkat langan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata Nabi, "Ya Imran, inna laka indana manzilah, manzilatan wijahan." Wahai Imran, sungguhnya bagimu indana di sisi kami, manzilatan wijahan, ada kedudukan, ada pangkat. Engkau bedoe pangkat di sisi kami, kata Baginda Rasulullah sallam. Fahal laka fi iyadati Fatimah binti Rasulillah? Maka apakah engkau sudah menjenguk Fatimah putri Rasulullah? Nah, Nabi beketuan niki, nggih. Nah, ini bedoe pangkat, bedoe kedudukan laguq wah ndeq jenguk Fatimah. Fatimah kurang sehat, nggih. Wah ndeq jenguk Fatimah putriku, putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu na'am, aku berkata, "Na'am ya Rasulullah sallam. Bi abi, demi bapakku, anta wa ummi ya Rasulullah, dan demi ibuku, wahai Rasulullah." Faqama, maka berdiri Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qumtu, dan aku pun berdiri, ma'ahu, bersama Nabi. Ha, kata Imran, milu ke nganjeng saat Nabi sallam berdiri. Waqafa bi babi Fatimata, dan berhenti di depan pintu rumah Fatimah. Ha, jari ni lalo jok balen Siti Fatimah. Nggih. Faqara'al baba, maka Nabi sallam mengetuk pintu. Wa qala, dan berkata Nabi, "Assalamualaikum." Ha, niki sunnah Nabi mengucapkan salam. "Adkhulu, apakah aku boleh masuk?" Ha, padahal balen bije laguq tetap mengucapkan salam dan minta izin, "Bolehkah aku masuk?" Nggih. Faqalat, maka berkata Siti Fatimah, "Udkhul ya Rasulullah, masuklah wahai ayahandaku, wahai bapakku, wahai Rasulullah." Qala, bersabda Nabi, "Wa ana wa man ma'i." Laguq aku ni araq kance. Ya, saya datang menghadapmu dan ada orang bersamaku. Qalat, berkata Fatimah, "Wa man ma'aka ya Rasulullah? Siapa bersamamu, wahai Rasulullah sallam?" Qala Imran, berkata baginda Rasul, "Imran, oh Imran kance." Nggih. Faqalat Fatimah, maka berkata Fatimah, "Walladzi ba'asaka bil haqqi nabiyya," dan demi Zat yang mengutus engkau dengan kebenaran sebagai nabi, "Ma alayya illa iba'atan," tidak ada di sisiku melainkan hanya pakaian, baju luar saja. Jarin saq aran dengan leq bale, dalem bale, oh, ndaq man beng tame juluq, sengaq aku ni masih kadu pakaian yang kurang layak, abaraq niki. Nggih. Qala, berkata Nabi, "Isna'i biha." Nggih. Rapikanlah dengan pakaian, dengan iba'ah itu, baju luar itu. Kadu solahan tah. Ha, barang. Hakaza, hakaza, menintan, menintan. Ha, jadi Nabi memberikan, mengajar Fatimah putrinya untuk memakai pakaian yang rapi, supaya orang Imran niki pas datang tidak melihatnya, nggih, dengan pakaian yang tidak pantas. Wa asyara, dan Nabi mengisyaratkan biyadihi, dengan tangannya. Faqalat, maka berkata Fatimah, "Haza jasadi qad waraituhu." Jasadku ini sungguh aku sudah menutupinya. Ha, nani tutup kah jasad ni, wahai Rasulullah? Awak nani wah bau ketutupan siq pakaian. Fa kaifa bi ra'si? Maka bagaimana dengan kepalaku? Ha, gune ndeq neman araq penutup otak. Saking ndeq naraq kerudung, si miskin, nggih. Pakaian meni ni berembe? Layak ndeq mauq jaq temin temui dengan asing. Akhir menentah-menentah perekeq tangkong. Akhir tangkong wah rapi, layak untuk dipakai. Laguq berembe ni Rasul salam, ndeq naraq isiq jaq tutup otak. Nggih. Fa alqa ilaiha, maka Nabi memberikan atau melempar ilaiha, ya, kepada Fatimah, mila'atan, selendang Nabi. Lah, selendang atau sorban lah. Selendang Nabi, ye pelewas jok Siti Fatimah, siq nadeq ni siq jaq bungkus kepalanya. Kanat alaihi khilqatun, nggih, adalah selendang itu, selendang Nabi itu alaihi, atas Nabi, khilqatan, lusuh. Ha, bu ye letak malik, nggih. Ha, selendang Nabi lusuh, ha, itu yang diberikan kepada Fatimah. Faqala, maka berkata Nabi, "Syaddi biha, ikatlah, wahai Fatimah, biha, dengan itu selendangku, ala ra'sika, di kepalamu." Ha, ye siq tutup kepala, siq selendang, kata Baginda Rasulullah. Ha, setelah selesai tekedu, pakaian wah rapi, kepalanya sudah tertutup isiq selendang Nabi sallam. Summa azinat lahu, kemudian Siti Fatimah memberi izin lahu, kepadanya, kepada Nabi. Ya, karena jaq datang Imran jok dalem. Fadakhala, maka masuk Nabi sallam, faqala, "Assalamualaikum." Niki Nabi mengucapkan salam. "Ya ibnata, wahai putriku, kaifa asbahti?" Niki pertanyaan seorang ayah kepada anak. Nggih, "Kaifa asbahti?" Berembe kabar pagi ini, wahai putriku? Nggih. Qalat, menjawab Siti Fatimah, "Asbahtu," nggih, "wallahi waj'atan," nggih, "wa zadani waj'an." Oh, jelone pagine, wahai ayahandaku, Rasul, ya Rasulullah, demi Allah, aku dalam keadaan nyeri, waj'ah. Kurang sehat, nyeri, nggih, sakit. "Wa zadani waj'an," dan menambah kondisiku terus waj'an, rasa sakit parah, semakin bertambah sakitku, parah penyakitku. "Ala ma bi," atas apa yang menimpaku. "Anni lastu aqdaru ala ta'amin," sungguhnya aku tak kuasa ala ta'amin, untuk makan. "Akaluhu," yang akan aku makan. Nggih. "Faqad adarra bi al-ju'," maka sungguhnya menimpa kepadaku al-ju', lapah. Jerin anak niki, yakni Siti Fatimah, bercerita jok bapak. Meskipun bapak seorang nabi, aku searan anak bedait kance bapak curhat. Karena sudah menikah Fatimah, bu tesambang isiq ayahnya. Ternyata Siti Fatimah sakit dan tidak ada pakaian untuk menutup kepalanya. Bu endah makanan ndeq naraq, bu sakit malik, nggih. Kelapahan, wahai ayahandaku, nggih. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka menangis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengah bijen saq curhat, bercerita kelapahan, bu sakit, nangis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, dan berkata Nabi, "La tajza'i, janganlah engkau berkeluh kesah, ya ibnatah, wahai anak gadisku." Ane ndeq berkeluh kesah anakku. Nggih. Fa wallahi, demi Allah, maka demi Allah, ma zuqtu ta'aman munzu salasin. Ndaq man kene side anak kelapahan. Aku ni, kata Baginda Rasulullah sallam, tidaklah aku mengecap, merasakan makanan sejak 3 hari. Saking ndeq naraq makan. Lah, sekelas Nabi, nggih. 3 hari belum makan. Ndeq araqan keluh. Nggih. Ha, nikilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa inni la akramu 'alallahi minki," dan sesungguhnya aku tentu lebih mulia darimu di sisi Allah. Saya nabi, manusia paling mulia. Ha, baraq nikilah gambaran. Tetapi dari sisi makanan ndeq araq. Nggih. Seandainya pun ngendeng kepada Allah, lah, tebing segunung be bau. Ha, maka ndaq berputus asa, ndaq berkeluh kesah, keduang nabi yang lebih mulia di sisi Allah pun tidak makan selama 3 hari. Nggih. Walau sa'altu Rabbi, dan seandainya aku meminta Rabbi kepada Tuhanku, la at'amani, maka pasti Tuhanku akan memberiku makan. Nggih. Karena seorang nabi mun bekemeleq bedoe pasti jaq ditunaikan laguq segera. Neneq kaji tunas makan, wah, ndaq layak abah niki. Neneq kaji tunas harte. Nggih. Walakinni, akan tetapi aku, ya to inti niki, nggih. Asartul akhirata ala dunya, aku lebih mendahulukan akhirat atas dunia. Niki sekelas nabi. Mbok sampe ndeq meleq ene, ndeq meleq segala macam karena aku mendahulukan akhirat daripada dunia. Nggih. Nabi saja baraq niki, la ilaha illallah, masih mendahulukan akhirat, nggih. Lapah 3 hari. Nah, bu, tiang pelungguh sami saq belum araq jaminan surge. Niki mudah-mudahan mendapat petunjuk, nggih. Napi saq bedoe, saq bedoe kelebihan, temanfaatan sesuai dengan petunjuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah nike, summa daraba biyadihi, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menepuk. Apa bahasa kita, mengepok lah, apa ran? Menepuk, wah, niki menepek. Ya, daripada beda harokat sekediq. Menepuk, menepek. Nggih. Biyadihi, dengan tangannya, ala mankibiha, di atas pundaknya Fatimah. Bun, tepuk, apa ngaranne ni, pundak, kenekok dari Siti Fatimah. Wa qala, dan berkata Nabi sallam laha, kepada Fatimah, "Absyiri, berbahagialah, wahai anakku. Fa wallahi, maka demi Allah, innaki, sesungguhnya engkau, lantaran idup di dunia, miskin, fakir, ndeq mah peduli laloq harta benda, kemewahan dunia segala macam. Maka sesungguhnya engkau la sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Lemaq eleq surge engkau menjadi ratu ahli surge." Lah, ni, nggih. Dunia sengsara laguq eleq surge menjadi ratu. Nikilah ratu orang yang beriman, perempuan eleq surge lemaq adalah Siti Fatimah. Nggih. Qalat, berkata Fatimah, "Fa aina Asiyah?" Nggih. Maka di mana Asiyah? Apa jarin Asiyah? Saya kenal Asiyah, ibu-ibu. Imra'atu Fir'auna, istri daripada Fir'aun. Nah, Asiyah niki pun ketika hidup bersama Fir'aun, Fir'aun ngaku diri jadi Tuhan, tetapi Asiyah tetap menjaga imannya meskipun semame niki penjahat, nggih. Tetap dia dahulukan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wa Maryam bintu Imran, bu mbe ye Maryam bintu Imran, apa jarin? Nah, niki. Qala, menjawab Nabi sallam, "Asiyatu sayyidatu nisa'i alamaha." Nggih. Oh, lamun Asiyah, kata baginda Rasulullah, adalah ratu perempuan di masanya. Nggih. Eleq masa ni, iye taoq jari ratu. Wa Maryam sayyidatu nisa'i alamaha, dan juga Maryam adalah ratu perempuan di zamannya. Nggih. Wa anti sayyidatu nisa'i alamaki, dan engkau pun juga adalah ratu perempuan di masamu. Mbin bonus ni endah di surge lemaq. Ha, niki, nggih. Inna kunna, sesungguhnya kalian, apakah engkau Fatimah, Maryam, terus Asiyah, fi buyutin, di rumah, min qasbin, dari qasab. Napi kena niki intin, rumah yang mewah lemaq dalam surge, terbuat dari benang emas. Ha, niki dia. La aza fiha, tidak ada rasa sakit di dalamnya, di dalam rumah atau dalam surge lemaq. Lamun ane, baraq baruq saq cerita, pakaian kurang, makanan kurang, sampai sakit. Tetapi lemaq ndeq araq istilah sakit-sakit baraq niki leq dalam surge. Wala sahabin, dan juga tidak ada kesusahan. Wa nasabin, dan tidak ada kegaduhan. Ndeq araq susah, ndeq araq pinengan. Summa qala, kemudian berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam laha kepada Fatimah, "Iqna'i, puaslah hatimu, qanaahlah dirimu, wahai anakku, bibni ammika, dengan putra pamanmu, Sayyidina Ali," kena. Nggih. Ha, dakaq semame kurang araq harte, menentam tejoq harte kurang, iqna'i, wah, puaskanlah dirimu, nggih. Sabarlah, terima. Ha, niki entan tenasihati isiq bapaq. Ha, entan tekangen, menentu, nggih. Laqad zawwajtuki, karena sungguhnya aku menikahkanmu, sayyidan fid dunya wa sayyidan fil akhirah. Yakni tuan raja eleq dunia dan dia pun juga nanti akan menjadi tuan eleq akhirat. Ha, nikilah ruan kelebihan orang-orang yang luar biasa entan ujian langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka saat niki ketika kita diuji oleh Allah dengan makanan kurang, pakaian kurang, maka silaq tindeng unin kitab niki lah sekelas Fatimah, putri Nabi. Kelapahan masih sampai sakit. Bu endah Nabi endah, nggih. Sampai telu jelo tidak makan. Malah beliau ketika membela atau memperjuangkan agama Islam, diusir, dihinakan, dilempar dengan batu sampai berdarah kaki beliau. Laguq nikilah ruan sifat Baginda Rasulullah sabar, nggih. Beliau qanaah, maka pantaslah beliau dipuji oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguhnya engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memiliki akhlak yang mulia. Mudah-mudahan Bapak, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala, untuk bisa kita menjadikan pelajaran, nggih, tentang perjalanan manusia terbaik eleq dunia, baraq nikilah entan bentuk ujian. Tiada lain untuk meningkatkan derajat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk meningkatkan derajat hamba-hamba Allah subhanahu wa taala dengan sebab ujian, nggih. Lemaq sambung. Wa ruwiya an Ali karramallahu wajhah. Nggih. Ila huna, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sebelum temulai berzikir, baraq biase. Temalik, tetunas doe, perbanyak doe, doe, doe. Zikir, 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 wirid, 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 nginget, nginget, nginget. Insyaallah. Jeri ento baraq beruq niki, nggih. Jeri teraje lemaq eleq dalem surge. Saq pertame hadiah surah Al-Fatihah kepada guru kita, almarhum Tuan Guru Muhammad Ridwanullah dan Ummina Hajah Fatimah Zahrah, dan kepada inaq amaq, keluarge, papuq baloq, silaq teniatah, nggih, yang meninggal dunia, mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala menjadikan kuburnya taman dari taman surga. Dan kepada keluarga tiang kurang sehat, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya. Dan kepada bije jarit, mudah-mudahan menjadi keturunan yang soleh dan solehah. Dan kepada masyarakat, jamaah tiang yang berinfak, bersodakoh, nggih. Napi pun seandai ndeq bentuk sodakoh kepeng, kaputan, ndeq kaputan, ai, ndeq ai, lewat bantuan-bantuan, saq jari parkir, saq jari panitia, saq jari selebuan yang terlibat dalam acara niki, mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala menjadikan amal solehnya sebagai penyelamat lemaq jelo kiamat. Dan kepada gubuk niki, mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala turunkan rahmat, turunkan keberkahan, keamanan, dan dilancarkan rezeki, terutama rezeki saq halalan thayyibah. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.